Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammadin Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Wa qad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wa man dakhala kana aminan. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man hajja falam yarfus walam yafsuq kharaja min dzunubihi waladathu ummuhu." Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Wa qala aidan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man wajada sa'atan falam yudahhi fala yaqrabanna musallana." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadere, jamaah pengajian engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki maraja lao ri akuasanna Puang Allah Ta'ala, nasaba pammase nennia kamase marajana kuritu, sehingga engkaki hadere, iringeng-ringengi akkajeta, isalai bola ritudangetta, isalaiwi sigeganna kesibukan-kesibukan lino, nato pada engkasi pura pasilennerengngi siddi kewajiban, iyanaritu sempajang mangaribi secara berjamaah. Dan insya Allah, to tudang-tudang sicinampe mangkalinga pangaja agama. Salawa enrengnge pappassalama lao ri Nabikka Muhammad, to nassere pammase nennia asalamakeng, Nabi Muhammad engka ritu rahmatan lil alamin. Insya Allah, judul ceramah pengajian kita pada malam ini iyanaritu ritujunna ahajjangnge sibawa karobae. Insya Allah, kita ambil yang poin-poin garis besarnya, karena pada saat ini waktu Isya masuk pada jam 7.10 menit. Umma sabbiki hadir. Aga saba'na nenre nobbi gitu menre haji, engka lasa mena burai ri watakkaleta. Ritella ero lasero lasa bulisa. Yang kedua, magi nobbi gitu menre haji, tentunya yang ada kesempatan, ada kemampuan, nasaba iya hajjie, engka ritu rukonna sellengnge. Buniyal Islam ala khamsin, syahadatan la ilaha illallah, wa anna Muhammadar Rasulullah, wa aqimis shalah, wa itaiz zakah, wa tazauma Ramadan, wa tuhijjul baiti man istata ilaihi sabila. Yang kelima, menre tana mapaccingnge lao ri sesena engkai paulle. Tellung rupa paulle koe. Paulle naenrekang Mekkah. Paulle to engkai nasalai menre Mekkah. Yang ketiga, engka paddissengenna tentang haji. Umasebbingki hadir. Engka tau sogi ritanai makkeda magi de menre Mekkah tu. Makkedai, depi gaga parollie. Ritanai purano mendaftar. Makkeda depa. Niga to memmollikko? Kita mendaftar dulu, baru kita mendapat panggilan dari Allah. Jamaah pengajian, haji dan umrah itu, 40 rupanna sikkiri. Engka tiya dante narekko melo kuli umrah, melo kuli haji, nika ciddi bawang ritella kalimat talbiyah. Ini pun diperselisihkan para ulama. Engka to makkada sunna'mi, engka to makkada wajib. Iba siddi parellu yapala mate. Kita sama-sama mengucapkan, iyaro matu maloppo-loppo saddanna, saya doakan agar supaya cepat-cepat naik haji. Amin. Ritellai kalimat talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Samana seddi maloppo saddana makkunrai. Ya, semoga perempuan banyak naik tanah suci Makkah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Iye mitu bawa bu narekko meloki menre tanah mapaccingnge, parellu ipaccingi alewe. Nasaba asenna mupa tanah mapaccing. Begitu pula naik umrah. Nasaba perbedaanna iye umrah sibawa haji ciddi bawang. Wukkufu di Arafah satu saja. Tetapi umrah tetap sunnah daripada haji. Umma sebbingki hadir. Parellu ipaccingi alewe. Yang pertama kita lakukan, apabila kita sudah keluar nama kita dari Kementerian Agama, maka kita harus salat tobat. Ya, salat tobat iye harus dilakukan secara nafsi-nafsi, sendiri-sendiri. De nawedding mabbere jama. Berapa malam, Pak Ustadz? 8 malam kita harus laksanakan iye sempajang tobae. Di mana tempatnya? Dalam kamar yang sepi. Narekko matinro manenni anakta, igoncini kamara'e, tottamana massempajang toba. Niatna usolli sunnatat taubati rakaataini adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ya, saya kira saya sudah ajarkan pada pertemuan di takbir ini, ini buat laki-laki, ini buat perempuan. Allahu Akbar. Dan ini kalimat takbir harus betul-betul penyebutannya betul. Nasaba mega ladde tu kesalahan, engka tau makkada akbar. Yang betul itu Allahu Akbar. Ini bagi laki-laki. Perempuan Allahu Akbar. Baru kita bersedekap. Bersedekap banyak macam. Karena dalam sholat itu ada beberapa bacaan, lima bawang parellu mabbasa Arab. Iye parellu mabbasa Arab limae. Yang pertama yaitu kalimat takbir, Allahu Akbar. Yang kedua yang harus berbahasa Arab yaitu Quran surah Al-Fatihah. Alhamdulillah tu cappa'na. Umma sebbingki hadir, yang ketiga yaitu syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang keempat harus berbahasa Arab di dalam sholat itu salawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang kelima yang harus berbahasa Arab yaitu salam. Assalamualaikum warahmatullah. Baru dipalingkan. Assalamualaikum warahmatullah. Baru dipalingkan. Banyak juga kesalahan di sini. Yang betul, di sini kita beri salam. Lurus memandang ke depan. Assalamualaikum warahmatullah. Baru palingkan. Assalamualaikum warahmatullah. Biasa engka to napalingkan apa beri salam? Kesalahan kedua, neddangi Pu Imang. Aja teddangi Pu Imang. Idi makmungi, iya pa tu mabbere selleng lo kanang, narekko Pu Imang lo kirini. Idi imang aja tu tamitta ladda. Nah, kesalahan ketiga, nagoyang maneng, napakedo maneng watakkalena. Padahal menurut fikih Islam yang goyang cuma kepala. Assalamualaikum warahmatullah. Yang dilihat cuma ini. Umma sebbingki hadir. Massumpajang tobaki 8 malam berturut-turut. Aga panguppu'na, narekko purani baca surah Al-Fatihah, kita baca Quran surah An-Nazar. Isengnge An-Nazar, "Iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, innahu kana tawwaba." Nateppu alena. Rakaat kedua, sesudah kita membaca surah Al-Fatihah, yaitu Quran surah Al-Insyirah. Puraki nang massempajang dua rakang iye, tuttudanna itudangi ajewe, nappa itobakeng 14 sumber dosa pada tubuh kita, ipattungkeri istighfar. Yang pertama iyanaritu dosana matae. Itobakengngi dosana matae, ko purana massempajang ro, "Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih." Dosana doccilie, dosana inge'e, dosana timue, dosana jarie, dosana ajewe, dosana katauwangnge. Apakah boleh besar suara? Boleh. Makanya kita tidak bisa berjamaah. Jadi sembahyang toba itu harus kita lakukan secara sendiri-sendiri. Hukumanna ritu manenna ri Puang Allah Ta'ala dosana matae. Nasaba itu dosae, sumber dosa dalam tubuh itu 14. Ada lahiriah, ada batiniah. Yasengnge lahiriah nita pakkita mata, dosana matae, dosana doccilie, dosana timue, dosana jarie, dosana ajewe, dosana katauwangnge, dosa kemaluan yang kita harus tobatkan. Yang de nita pakkita mata, ritellai dosa batiniah. Latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sirri, latifatul haqqi, latifatul akhfa, latifatul nafsiyah, natisa, latifatuhul jasad. 8 malam, makkeda Pak Ustaz, pekkuni carana narekko masekani menre tana Mekkah. Nappai manasik haji, de namarigaga. Kalau 3 malam berturut-turut tidak apa-apa, yang penting kita laksanakan. Selanjutnya, narekko mattentuni melo jokka, yalani tase'e, itare ko seddeta, engka direkeng Nabisse mattaji lo bolata, maka kita harus salat sunnah safar. Yasengnge salat sunnah safar, salat sunnah allalengeng, massempajang. Nah, ini boleh berjamaah. Narekko melo bineki menre tana Mekkah atau melo bineki menre umrah, boleh berjamaah. Yulle kuro bineti taruk sideppeta anakta, nappaki massempajang safar. Yasengnge safar, massempajang allalengeng. Siarrakang, ya dua rakaat saja. Usolli sunnatas safar rakaataini adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sudah membaca surah Al-Fatihah, dibaca surah Al-Kafirun. Sembaramui. Rakaat kedua surah Al-Fatihah, dibaca surah An-Nas. Masabbiki hadir, selanjutnya kita akan sujud. Di sujud terakhir, kita harus berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melepas, boleh berbahasa Bugis, tapi dilafazkan dalam hati. Makkeda, "E Puang, passalamaka lisu sujud ri onroangnge." Ritellai sujud sukkuru. Jadi ngerang maneng ero melo umrah, kenroki tu massempajang safar, okko tokkiro matu mannia massempajang sukkuru. Pada sujud tara kada, "E Puang, passalamaka kasi lisu Puang, ulisu okko onroakku sujud iye." Sujud sukkuru. Tono'na, aja mo to maselang, yalani tasae. Naik di atas mobil, jangan lupa membaca doa. Doa naik kendaraan, bismillahi majareha wa mursaha, inna rabbi lagafurur rahim. Naiklah kita di bus untuk menuju ke Bandara Hasanuddin. Kita harus selalu lepaskan, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wal ni'mata laka wal mulk, la syarika lak." Baru kita naik di pesawat, "Bismillahi majareha wa mursaha, inna rabbi lagafurur rahim." Naik di kapal, ya, kita akan terbang menuju ke Madinah. Perjalanan ke Madinah itu menempuh waktu selama 11 jam. Masabbiki hadir, ipakanjaki niatta, ipakanjaki akkattata menre tana mapaccingnge, selalu mengucapkan kalimat talbiyah, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhtika wan nar." Kita sampai di Madinah. Itu ko lettu di Madinah, pembimbing memperlihatkan, makkeda engkani ro nasengnge Masjid Raudah. Warna kubahnya warna hijau, maka kita mengucapkan dalam hati, kita lambaikan tangan, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Rasulullah, saya datang dari negeri yang sangat jauh. Boleh tak engkau, ya Rasulullah, minta ampunkan kepada Allah? Ampunilah dosa kami, ya Allah." Jadi kita minta kepada Nabi agar supaya diampuni dosa kita, diampuni dosa anak-anak kita, dijadikan anak-anak kita soleh dan soleha, guru-guru kita. Apalagi kalau kita masuk di Madinah, Masjid Nabawi, kita salat-salat terus, umma sabbiki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala, biasanya kita di Madinah itu bermalam 8 hari. Jadi jangan putus salat berjamaah selama 40 hari. Yang menjadi tanda tanya, agaro passabareng nayobbi to menre Mekkah? Aga kira-kira hikmah nakandung to engkae pole pasilinnerengngi ritellae ibadah haji? Hikmah yang pertama, iyanaritu nappitangngi tanra asukkurukenna lao ri Puang Allah Ta'ala. Ini tu maraja sukkuru, ya silakan menyetor, silakan mendaftar. Umma sabbingki hadir, jangan menunggu panggilan. Makkukue duang rupa, ada melalui Kementerian Agama, ada juga plus. Narekko nakenna-kennaka dui, 250 juta. Yang penting perjalanan pasti. Umma sabbingki hadir. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nigi-nigi sukkuruki pabbereku naseng Puang Allah Ta'ala, turu tambaiyangngi. Tapi nigi-nigi to kapereki pabberena Puang Allah Ta'ala, "Inna azabi lasyadid," makkeda Puang Allah Ta'ala, podangngi to bangsanana tu, degaga paccallang kaminang mapeddi sangadinna paccallanna Puang Allah Ta'ala. Jadi, jangan menunggu panggilan, kita mendaftar dulu. Hikmah yang kedua, nakandung ri tujunna turu engkae pasilennereng ibadah haji, to engkae pole pasilennereng ibadah haji, iyanaritu yang kedua, pallollo dosa. Makkeda hadise Nabitta, "Man hajja falam yarfus walam yafsuq kharaja min dzunubihi waladat ummuhu." Nigi-nigi to pasilennereng ibadah haji, detto nangka nappau-pau ri munri, mapporotai, jadi no dikitu gappo narekko menreki tana Mekka umrah atau haji, faladat ummuhu, maka lisui mapute sassa, pada toha anana bunga mulai jajiang. Umma selleng bingki hadir. Jamaah pengajian engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "La tusaddur rajalu." Makkeda aja na mupanrasa-rasa jokkangemmu makabela, kecuali tellu masigi. Nasa Nabi Muhammad, yang pertama, iyanaritu Masjid Aqsa, yang kedua Masjid Nabawi, yang ketiga iyanaritu Baitullah, umma sabbiki Masjidil Haram. Nasaba iye masigi'e tania mettopa to eganna appalang dibandingkan dengan masjid di kampung kita. Hikmah yang ketiga, nappunnaiye tu engkae pura pasilennerengngi ibadah haji, iyanaritu rijanci ri Puang Allah Ta'ala nasaba suruga. Yang penting kita mendapat haji mabrur. Biasa tu narekko loki haji, ya sibici-bici tu makkeda haji aga iko mimala. Engka tu ritella haji tamattu, engka to ritella haji ifrad, engka to ritella haji kiran. Makkeda iyapo naseng mewala haji mabrur. De makkuara haji mabrur itu artinya penilaian langsung dari Allah. Yasengnge haji tamattu, langsungi dari Makassar ke Madinah, ada kiran, massamangngi nala hajji sibawa umrah. Umma selleng bingki hadir, jancinna Puang Allah Ta'ala melalui hadis Rasulullah, orang yang mendapatkan haji mabrur, makkeda Nabi Muhammad, "Al-hajju mabrur, laisa lahu jasaun illal jannah." Degaga pamale'na lao ri sesena to engkae lolongeng haji mabrur, sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu, terutama yang sudah mendapat gelar hajja atau haji, tentu kita bertanya-tanya, siapakah mereka yang mendapatkan haji mabrur? Ciri-ciri haji mabrur, yang pertama, ONH. Ritellai ONH, ongkos naik haji harus betul-betul uang halal, bukan uang hasil korupsi, bukan uang hasil curian. Jadi ciri-ciri pertama nih. Ciri yang kedua, orang yang mendapat gelar haji mabrur, iyanaritu ada perubahan sikap. Yasengnge perubahan sikap, wettunna de napole tana Mekka, talliwa sekke'na. Magi napole tana Mekka we, manengka manato labona, manengka manato bessana. Wettunna de napole hajji, hajja, jarang nabbire jama ko masigi'e. Sangadinna pole hajji, hajja, we, majani nasedding pappeneddinna narekko de nabbire jama ko masigi'e. Umma selleng bingki hadir. Ini adalah pandangan manusia. Berarti kita sudah memberikan gelar, oh, tania apa tu, iya. Haji mabrur nalolongeng. Engka tu haji mardud, yasengnge haji mardud. Wih, pini majami ya sipa'na pole tana Mekka. Ini yang disebut dengan haji mardud. Mudah-mudahan tidak ada lagi yang mendapatkan ini. Umma selleng bingki hadir. Ciri khas haji mabrur, harus kita melaksanakan rukun dan syarat haji pada saat kita naik di tanah suci Mekah. Hikmah yang ketiga, nalolongeng to engkae pura palindareng sada haji, iyanaritu nappitangngi tanra keadilanna Puang Allah Ta'ala. Wettutta tu wokko po di Arafah, umma selleng bingki hadir, nasaba iyatu bedana wokko po di Arafah dengan umrah, iba bedana. Kalau kita umrah, kita juga bersa'i, kita juga bertawaf mengelilingi Ka'bah tujuh kali. Umma selleng bingki hadir. Tentu kita bertanya-tanya, aga ro isappa maccenni okkoro Ka'bah kapitu? Ya, akkutanani okko pole Mekah. Ternyata yang dicari, kita keliling mengelilingi tujuh kali, ini tadi tujuh sumber dosa, agar supaya diampuni. Yang kita cari yang pertama, iyanaritu barakka. Kalau kita mau cari, kita bertawaf tujuh kali, kita lihat kembali dan telusuri doa di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ini yang terakhir. Addampeng. Semoga kita diampunkan dosa. Yang kedua, kesehatan. Yang ketiga, barakka. Yang keempat, pammase. Iyanna sappa tu maccenni akkapitu. Umma selleng bingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Hikmah yang keempat, iyanaritu nappitangngi tanra keadilanna Puang Allah Ta'ala. Itu matu narekko tanggal 9 Zulhijjah, nasaba iye taungnge, narekko dega saba nassabari, menurut kalender, ya, kita akan Hari Raya Idul Kurban pada tanggal 17 bulan 6 2024. 9 Zulhijjah, siddi kajadiang napugau jamaah hajjie, yaritu engka manengngi pahajjie massiddi pakeang. Iro pakeangnge ritellai pakeang ihram, pakeang yang tak berjahit, samanna de nissengngi pasilengengngi. Pannero kajadiangnge 9 Zulhijjah. Kita disunnatkan di daerah Indonesia ini berpuasa sunnah satu hari. Nigi-nigi to mappuasa, naseng Nabitta, "Siyamu yaumu Arafah, ahtasibu Allahi an yukaffara sanati." Nigi-nigi to mappuasa matu koro 9 Zulhijjah, yaddampengi dosana 2 taung. Sitaung mapura laloe, 1 tahun yang akan datang. Makkeda, Pak Ustadz, kapan kita tahu itu 9 Zulhijjah? Narekko makkadani tu malleppani tu baja, berarti hari itu sudah 9 Zulhijjah. Nasaba besoknya itu 10 Zulhijjah. Dai siseng pakkuling. Jaji matu narekko makkeda malleppa toi baja, berarti hari itu sudah 9 Zulhijjah. Okkoniro matu, okko poto Arafah, sedangkan kita di tanah air disunnahkan untuk puasa sunnah. Nigi-nigi tu mappuasa matu koro, nasaba narekko riti tanggala'e, asusini naleppa tauwe, berarti kita harus puasa saumu Arafah pada hari Ahad. Yaddampengengngi dosata 2 taung. Besoknya 10 Zulhijjah, berarti hari raya Idul Kurban. Umma selleng lebbingki hadir. 10 Zulhijjah, hari raya Idul Kurban, dan ditambah 3 hari, hari tasyrik, 11, 12, 13 Zulhijjah. Jadi dua ni pakkasiwiang, pertama pakkasiwiang haji, yang kedua yaitu pakkasiwiang akkarobang. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Isunnakengngi makkaroba lao ri sesena to engkae mampu. Makkedai empat mazhab, kegana ritella mampu makkaroba? Yang mampu makan, memberikan makanan keluarganya selama 4 hari itu. Pertama, 10 Zulhijjah, 11, 12, 13 Zulhijjah. Yaitu karobae tabbage tellui. Engka ritella karoba nia, engka to ritella karoba tinja, engka to ritella karoba denda, karoba kifarat. Yasengnge karoba nia, iyanaritu pada-padanna iye, engka itu ripugau. Saya lihat di Kecamatan Kulo itu banyak masjid yang membuka, seperti masjidnya Yusuf SOSI, ada tujuh kelompok. Kelompok pertama satu kepala 2.300.000, 2.400.000, 2.500.000, 2.600.000, yang paling tinggi 2.700.000. Tasiddi ulu. Jadi, ya, kamajaki ini riaseng karoba nia, karoba lempu asennai. Engka to ritella karoba nazar, karoba tinja. Yaseng karoba tinja, makkeda, "Insya Allah, narekko talalai bolaku lolottana 200 juta, makkarobaka itaungnge." Bangsana iye, alena memmaturu Puang Allah Ta'ala. Ko de natarala, de nakkaroba. Tarala si adanna de sinaganna 200 juta, kade wakkaroba. Nasaba ero pura niakang makkada ko 200 juta. Bangsanana iye, tapi narekko taralai bolana, lolottana 200 juta, maka dia berkurban, asenna karoba tinja, karoba nasar, de sisa-sisa nawedding nala daginna. Harus nabbere manengngi. Iko karoba nia, masebbingki hadir, kita ambil dagingnya. Engka to ritella karoba dam. Yasengnge karoba dam dilaksanakan oleh haji yang melanggar dam. Kue depa na wettunna mattahalul, tappaloni haretta uluakna, idenda. Ini namanya dam. Depa nawedding nabukka pakai ihram, matappalo majjike, maka dia mendapat dam. Ini namanya denda. Umma selleng lebbingki hadir. Makkedai hadis Nabitta, "Man wajada sa'atan fala yudahhi, fala taqrabanna musallana." Makkedai Nabitta, nigi-nigi engka maka wettunna uleng Zulhijjah, na de nakkaroba, aja musuro maddepperi musallana, tempat salat, masigikku. Jadi, takele-kele cedde. Apa engka to tu tauwe maneng engka mana liwat dareke. Makkeda, "Pak Ustad, de ya wakkaroba, Pak, ero Bapak, naturi makkarobamu?" Makkeda agamata narekko makkarobai bapak e, lolongeng toni ibu e pahala. Memang betul. Tapi pahalanya tidak bersyariat. Jadi siseng pakkuli bapak de, narekko makkarobai tu bapak e, malolongi appalang ibu e, malolongeng toni anak e, siagi-siagi anakna, selama anaknya belum berkeluarga, lolongeng maneng pahala kurban, tetapi pahalanya tidak bersyariat. Yang mendapat pahala bersyariat adalah bapak e bawang. Pekkiasa pahala bersyariat. Balik ke siddi contoh. Aja nata menre Mekkah, tettaki lolongeng umrah, pahala umrah sibawa haji. Makkadai Nabitta, "Man shallal fajri fi jam'ati." Nigi-nigi to pura massempajang subuh secara berjamaah. Summa qa'ada yazkurullaha ta'ala. Nappai tudang-tudang massikkiri. Apakah dia mendengarkan ceramah? Apakah dia membaca surah Yasin? Hatta tatlu syamsi. Lettu mubba matanna essoe. Kalau sekarang itu jam 6.15. Summa shalla raka'ataini, nappa massempajang sunna duang rakang. Aga kejadian? Maka makkeda Nabitta, "Ka ajri hajjatan wa umrah." Lolongengngi appalang haji, umrah tamma, tamma, tamma. Isangnge tamma sukku-sukku. Aja napa usah to menre Mekkah. De nacocok de menre Mekkah. Nasaba mengitari Ka'bah dan bersa'i itu adalah merupakan rukun. Nika lolongenni appalang haji. Appalannami. Jadi siso pakkuli de, jadi ro bapak e naturi asenna tama, alettu ibu e ciceng. Supaya dia mendapatkan pahala kurban bersyariat. Iyamitu naseng anre gurutta, narekko asenna makkunrai tama, degaga appalang nalolongeng lakkainna. De namarigaga. Alenni ciceng kesempatan kasi. Makkeda, "Pak Ustaz, weddiga makkaroba to matewe?" Ya, pa engka to tu kampung biasa uletturi, "Pak Ustaz, lestiki jolo mabbaca doang, ka baca doang agero." Makkeda karoba, makka ka siaga to mate, makkeda to mate manemmi. Makkawa tania karoba itu tahlilan. Ternyata dia ambil anggapan kurban, kurban itu artinya memotong. Iya topa namelo tahlilan itu matena, narekko hari raya kurbangngi. Nah, ite, de nengka namangkalinga caramai. Kattania karoba senna iye, iko meloki paddi to mateta makkaroba, ikutkan kepada orang mati. Contoh, pitu siddi sapi pitu tau. Kalau mau bersyariat, engka na eppa tau tuo. Paccioni tellu to mate. Makkeda ulamata, narekko asenna almarhum, almarhumah muttama koro iteppu paggere'e, maka tidak boleh dimakan dagingnya, yabbegiang manengngi. Tapi narekko asenna anakna, tapi pahalanya diperuntukkan kepada almarhum, almarhumah, maka boleh diambil dagingnya. Bapak di? Ah, itu baru namanya kurban. Tapi hanya dia mendapatkan pahala kurban, bukan pahala kurban bersyariat. Sekali lagi, pahala kurban bersyariat itu seddi saping pitu tau. Jadi ero turi bapak mi turi tama senna, ale tu kesempatan ibu. Selanjutnya, maggere. Ero paggere e harus ada wudu sebelum dia memotong hewan kurban. Yang kedua, iyanaritu pastikan yang mau dipakai memotong harus benda tajam. Masebbingki hadir. Aga ibaca? Bismillahi, Allahu Akbar. Iko engka risuro makkatenni manu, apapun itu binatang, na engka paggere muangkalinga makkada bismillahirrahmanirrahim, de na marigaga nasang de gurutta, alappessangi sia jero manu. Alappessangi ri bembe'e. Nasaba de na dipake maggere asenna Puang Allah Ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Yang dibaca, bismillahi, Allahu Akbar. Jadi harus tajam. Makkukue engka piso 3 juta, semurai, besinya FD Jerman. Ya, wedding ellia pegawai sara' iya. Apa iko pegawai sara' kasi melo malliai. Apa di isinna? Dena marigaga panitia masjid malliangi pegawai sara' e, siapa yang imam pada waktu itu alena makkatenni? Apa iya tania apa tu satu kali tarekan. Set. Mate toni ini. Jadi dua di sini, ada namanya besi FD langsung dari Jerman, ada juga baja Damaskus. Bentuknya bentuk samurai. Dua ustaz di Kabupaten Sidrap, Kiai Muda Malik, sama di Kulo itu sudah punya pisau ini. Masebbingki hadir, selanjutnya yaitu pembagian daging kurban. Makkadai anre gurutta Sayyid Nur, narekko meloko makanja bagene itu daging karobae, narekko purani ilalle, Sepa'ni paha kanan. Nappa naseng bagi pitu. Nappa musipa mani bagi pitu, bagi pitu, bagi pitu, bagi pitu ni juku'na. Ero nangnge panna sapingnge, bagi pitu toni tula-tulanna, bagi pitu toni atena. Insya Allah, makanja tu bagena. Nappa narekko sadiani koro bagi pitu, alamanenni asenna ero to makkarobae, moki uku kertasae, nappa mappijakeng. Ya, aja ga makkaroba doi. Lo manu mala nu, engka tu kurnangnge panatintiri ka doi. Iyaro matu wala mega. Ya pokoi di panitiae, yoki mani asenna tamiasa pitu tau, nappa yappijakeng koro kompe pitue purai ipasipulung, dena ga sama rata. Jadi narekko to pura maggere, hati-hati ri paggere, engka tu ritella gere akkadua, engka to ritella akkadua gere. Gere akkadua, harangi nanre tauwe. Terutama paggere-gere manu'e, ese asa gere akkadua, depa namate manu'e, napatamani karungnge. Depa namate manu'e, napatamani, napende'ni pallae. Tania hassele bismillah Allahu Akbar mpunui, nekia we pala rede-rede mpunui. Apa samai jolo mate? Maka tona sik, apa samai mate? Maka ya sapa jolo? Maka di mate posta, manre gamma ku gere akkadua. Iseng gere akkadua, tania paggere mpunui. Silemma-lemma mi okko laleng karungnge namate. Itellai akkadua gere, maggere itiki, maka tu perrang iti e. Oh, laba lari, sura nak talellung itikkang. Igere pema akkadua igere. Hallala nanre tau. Ya, rekko tiaki mabbawang gereta, jangan pakai pelapis. Ya, masuk biki hadir, jangan terlampu. Narekko isoroni pisota purani baca bismillah akbar, ilepa-lepani timue, nappa yatto kalalang ati makkada, "Eh, Puang, palunrakang gerekku nanre tauwe, pada toa lunra nurasaka," insya Allah, dena bau geretta. Semua yang benar datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita menutup pengajian ini dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم ألف بين القلوب كما ألف بين القلوب آدم وحواء، علي وفاطمة، نبي محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين يا رب العالمين. من الله المستعان وعليه التكلان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.